Warga Kelurahan Pajajaran ngarobah walungan Cilimus jadi pemandangan anu endah kacida. Kayaan walungan anu ilaharna kemeh dirobah jadi hejong ngemplo, turta resik karawan konsep urban farming di tengah gegekna pamukiman Kawaski jejeng lengan ke Bonsa panjangjang 250m anummentang di Luhuren Ngaliirna Walungan Cilimus hasil gotongroyong warga RWT Lujeng Opat. Kelurahan Pajajaran Kecamatan Cicendo, Kota Bandung. Pemandangan Liuh Ku Tatangkalan Kawan Mangmpirang warna jadi pemandangan Anuma Bataknyirut di tengah Gegekna Pamukiman. ng pirang jenis tanaman di pelaken Timiti sayuran, bumbuhan, siga jerukjeng anggur, kopi tepi kamang pirang kekembangan, tembong subur dialahan buruan saya anu dikolaken keluarga. Sameme jadi buruan sayae ngamalna eta walungan TKWlangke Metur matatak sarsek Tetenjoan. Luyu karena Lumakuna waktudina tungtung tahun 2014etawaktes secara hambalan di bebenah, turta jadi buruan saya anu unik di Luhur walungan. membantu kegiatan penyediaan penyediaan apa bibit kita sudah diandalkan juga tahun demi tahun kita diandalkan bibit terus apa pendukung e, media tanam kayak kompos kayak tanah dan mungkin di LW3 ini adalah pengembangan dari e, Benara kelompok wanita tani Atawa KWT nembraken ayah kira 20 ibu-ibu anu mancen ngugurus mangng pirang pepelakan anu ayah di eta buruan saya eta kaum ibu teh babagi pancen piken ngajaga turta ngariksa pepelakan anu ayahya mulai dari kita ada pengoraman, kegiatan penyurama, ada kegiatan panen, ada kegiatan menanam, belajar dulu, dulu, uh, membuat pupuk, cara memupuk, bukan cara merawat tanaman, cara sama menjadi buruan saya atau walungan teh ukur di pasangan awi dua lenjer piken nenden, pepelakan. Tapi berkat ide kreatif masyarakat turta di rojong ku pemerintah kota mangka di jien wangunan buruan saya kawas kiwari. Nah, sini tuh, karena pemukiman padat dan tidak punya lahan, e, makanya hanya ada area sungai yang dulunya kotor. Dulunya tuh, kemudian warga sering buang sini, tapi setelah ditutup dengan tanaman ini, alhamdulillah berkurang. salalaku tempat pepelakan buruan Sae Kelurahan Pajajaran Buga peran salalaku agrowisata Urban Farming Mangmpirang kegiatan remen dilakonan Di acara resmi kenegaraan Kawas Kujungan Waga Preiden pesta ulang tahun Getring pengajian tepi Kearisan Yuana Kurniawan Bandung TV.